Patrz. Co? No, strzelaj ptaszkiem. Który ty jedziesz? Jeszcze nie wiem dzisiaj, gdzie jadę. Tak myślę, może mama by mi dzisiaj zrobiła te włosy, bo jutro jestem cały dzień w pracy. Jakby co, on to będzie jechał 9, tak wczoraj. Zająłbyś się nią, czy nie bardzo? Mhm. Ojej. Chodzimy w ogóle gdzieś w piątek, czy nie? Tak. Poczekaj, nie poczekaj. Mama, chyba musimy dzisiaj zrobić te włosy. No, jeszcze raz. Tak samo, jednym paluszkiem. Włącz innego. Tutaj. Nie to. Nie to? Poczekaj. To straszny jest. Weź paluszka. No, które? Włącz sobie. Co ty, mama, naprawdę? Nie przejmuj się. Jest to kurczaki. No to tu są kulcaki. Jest inny. Sygnał. Jest inny. Jest... Nie to. Dobrze, poczekaj, nie złość się, misiu.